Jesu uKristu Nazareth. Cela nawe uzizame ngezandla. Ayingani kwelizwe dathi kunabantu abaspecial kunabanye abantu. Abantu xa bengena kuphakame wonke umuntu kudaleka i-disorder kushaya izandla ngoba ungena uThixo wasezweni. Wena awukaze washayelwa zandla noba ungasebenza uqhothe endlini yenkosi akho mntu ukuthathela ngqalelo. Kodwa ngicela uphinde uzame ngezandla ke. Amen. Amen. Hallelujah. Ndingumzali makubona ke bathandekayo. Ndiyacinga into yokuba inxenye yenu iyandazi ayibonge Nkosi. Osindisiwe ozono zixolelwe ayibonge Nkosi yethu. Sindisa unkosikazi ekhona, sindisa unkosikazi engekho, sindisa abazalwane bekhona, sindisa abazalwane bengekho. Ayibonge Nkosi yethu. Izipho zihlale endaweni yazo. Andilali noba kuphi. Ayibonge Nkosi yethu. Andidli noba yini. Andithethi nakanjani. Andithintathintwa njalo. Kwananjalo nami andithintathinti. Indoda emfazini. Abantwana ke bona bawucingana ngeke babale bangangehlabathi ehlabathi. Yolwandle. Ayibonge Nkosi yethu. Ngokuba ngaba ngizawuthi nobhubhu yedada izawube ikhona ingxaki. Obalathi, othithi, ololo, biza ntoni? Anibabizanga nje abanye. Bangangenhlabathi yolwandle. Nabo bayolise ngamadoda. Abanye bayeza ngeflat. Khona ihlobo labantwana nabantwana. Ayibonge inkosi yethu. Hallelujah. Hayi amen. Amen. Khaya ke siyemthatha. Kungapha kwesikaMadiba. Siye sisho njalo ngoba ngena mntu ujongile lapha kuthi. Bayiqumuke ezilalini. Ayibonge inkosi yethu. Amen. Kodwa ke ngokwensebenzo ngiphakwile lasezincalibeni. Enhlango ayibonge inkosi yethu. Hallelujah. Kulapho khona amehlo amafika ahlangana nenkosi. Ayibonge gospel. Amen. Ndisukele edlalini ndingazi into ngaYesu. Ayibonge Nkosi yethu. Amen. Kodwa kandifike othoni. Hayi Nkosi yami. Ndafika ndadibana nendoda iyadida impilo yami. Mangisuswa mamntana mamuthwane ekhaya. Ngisuswa njalo ungandibona ngokubuso bami sebuyaxeka ngoba sendiyagula ndangiyelo bone ngokwalentete. Ngangimhle hayi kanje. Abanjani ungayitsho? Ngisebenza le nto ithethwa. Zazigilana. Wabuka umama wathi ikhona inkinga la. Kukhona omakoti abangena bengangomakoti la. Zawukhulisa abazukulwane phezu kwabo isaba khona ingxaki kulo mntana. Athetha notata owayengale kuthe osebenza wathi hey ngicela ungithathele nathi ingxaki nanga amanzi ezawungena endlini. Lo uzanizela nengxaki umntana. Tata wangise Olton. Ucinga pam uyandlula ndifika kwabanye Olton. Ezase Olton azibizwa. Siyazela tata. Watsho ukuthi uma ukhe phansi kwaqhuma ithuna. Ngafika isono e-Olton isiswa ngetrain. Ayibonge inkosi yethu. Amen. Kodwa ke kulonto injalo. Ndavunjulwa kuso isono nje. Phakathi endlini ngumkhukhu wami madala leli kuyo. Lande umakoti ongaziwa. Isono. Ngale siyancokola ngale umadala uvula umhlobo wenene. Ngoba sendiyindoda njalo. Kodwa nje bewuvula nje lethi volume yenyuka la. Wathi abagezela abantwana. Babona ngene ekhalica. Wathi qhubeka ntoni apho? Wathi umntakona umntakona bebanjwa lenye inkazana ngale. Isono. Wathi ndola nje umntakwenu. Wathi ndathi hey wena khawulezisa siba stadium. Konakele. Sebesade ndadla phansi. Ndabuya kusasa unendiphangele kandibuye ndafika evutha amatsha ngathi madala. Fike ndacela uxolo. Wathi akho nto izokusiza, into ezokusiza. Late ngo-6 sibheke enkonzweni. Enkonzweni. Ikuba ngaba ufuni ndikubhukele ibhasi ngoku yagoduka. Ngoba uyazi into ozoyenza. Yagoduka. Enkonzweni. Hayi mani enkonzweni. Saye enkonzweni ngikhutshwe esonweni. Ayibonge kwasibeke. Angikhohliwe shiya. Ukuthi nobangela ibivangeli ishunyelwe kungenxa yani. Yeke namhlanje nje baseyiguqulwe nje beyishumayela ngoba befuna ukubenefit or befuna ukudla. Kodwa injongo yevangeli kukhupha abantu esonweni. Ndavunjulwa lapho ke. Ndafika lapho isono sigalole inhlabathi. Ndahlatywa ke lilizwi lethando. Ndaguquka. Ndashiya intombi zezwe zinhle zinjalo. Ndashiya ithaveni ziduma khona. Inyama mayiphelele andikangcwatywa kodwa kunenyama engekho kum. Ndaphelela esithuphini ethaveni. Ngilele imnyama ndibetha ngecingo. Awungena esithuphini hlephuka umlenze. Kodwa ndaqondela ndabheka khona. Ngoba isomo singumthwalo phezu kwenhloko yomuntu. Akho nto ungayenza ngumuntu nesomo. Kodwa nasizwa inyanga enkulu. Enkosi yami. Wathi utata sibheke esontweni naye esontweni. Ngathi nje ngibangena mpahla zawo yasontweni izakuthwala indaba. Wathi kule nkonzo akunandaba ukuthi unxibe kanjani. Kanti imbaleki ke ngeso sikhathi. Ndathatha itracksuit yami, ndathatha iteki zami. Thatha iskipa sami sokwamarathon. Ngayithatha futhi ngageza ndayinyusa ndayinjinja. Faka iteki zami ngabheka esontweni. Fike kwashunyayelwa mama uThole. Awugqibi ukushunyayelwa owayeshumayela umfundisi. Weza kunceda kwamkela uYesu. Ndathi na ewe. Waya kumkhulu wakho wathi umkhulu wakho hayi hayi ibhuti. Engakwazi ukufunda uzawuqala ngaphi ngokufunda ngokayise ngoku. Kwatsho akaphushi. Yaqala ingxolo yasenkaweni. Kathiwa push kuzawuzala umntana. Kathiwa phakama mshwana, waphakama ukayise. Aqawe ibhuti. Ah, ingqondo usathana unikeza wona. Wafika watyhilela iBhayibhile, wafundelwa, kwathiwa makalandele. Wenza njalo saphuma. Kasiphuma sigoduka ngizogqitha ushumayela. Uthi ukayise le ndoda wena ongamkela phezulu. Ndithi ekayise bendicinga uba mna ngelaa xesha ndipha. Kuthiwa ndiva kanjani? Futhi ndandibhaptiziwe eMizuku. Mna. Wayiyeka ukayise wayivala incwadi. Sagoduka sawulala kwasa saya. Washunyayelwa nako. Ngalaa mini zange kubekho mntu udafu uzondihlebela. Mayeqeda zange abize ne-altar. Ndazela ndathi mfundisi ndifuna uJesu. Ayi! Siyam. Athi ngifuna uJesu. Kwajatshulwa endlini. Kanti njalo nezulu liyajabula. Ndafundelwa amazwi encwadi yamaRoma ndavuma ndabe sendikholiwe njalo. Kanti njalo ukayise njengoba yena evumile nje ebengumkhaphwana. Kanti njalo utata ebesalile ebengumkhaphwana. Lithi iBhayibhile mamutanjani abaninzi abamenyiweyo bambalwa bonyuliwe. Ndathi ke boxengane sengikholwa sengikhonza ngikhikiza ngithandaza. Wathi utata bethe masibheke esontweni yenyana ungangeni ngeenyawo zombili kule nto. Ngotsotsi aba bantu kuselokishini apha. Nyana ungayithathi ngeenyawo kule inyawo malibe lapha enye ibe ngapha. Ngathi uyiphodile mgeni. Sendingeniwe emoyeni wam andisakwazi ukuya ngamva. Ngela xesha uSathana ulwa nam. Usukela ngo-10 kuyobetha u-5 ekuseni. Ndithandaza ndingayeki idaps. Lithi ixhego noko kuzafuneke ndikusemntwini, ikhona ingxaki. Khona ingxaki. Khona ingxaki. Ngathi tata singamane sohlukane. Anaba saye emagqirheni. Ngoba sendiqonda kahle ukuthi ngubani ondilwa naye and ulwa ntoni. Ayibonge gospel. Hallelujah. Sasindiswa ke bazalwane ukuba ndisasindiswe namhlanje. Baqeqa ke bonke barevesa. Ayibonge Nkosi yethu. Umusa wenkosi ngisemile. Ayibonge Nkosi yethu. Alibonge igama lenkosi. Ayishayele kuJesu izandla. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the name of the Lord. Ah, Nkosi yami. Sikhona ke nasemveni kwemini mangcwele, sithatha amaBhayibhile wethu sifunde kufutshane, siyothandaza sibuyele emakhaya. Sithatha incwadi intshumayelo yasentabeni. Incwadi kaMateyu chapter number 5. Sifunde izwi lenkosi only verse number 8, ne only verse number 8. Sizothandaza sibuyele emakhaya. Ah, Nkosi. Kwahlalwa phansi, kwadlelwa.